Karbi Anglong Autonomous Council arta langdam pulote non abangke ningkan 70 ta bat plengtanglo. Bonta ke-ongdung arong atok ano along abangke non pu-an ta school ihum kapalidamde adim dolang. Bonta KAAC atum akemang abangke quality education pusi mangponbomlang. Lasonsi Nilip constituency angkang Karbi Anglong pen Golaghat district kachikoinot Laxmijuri ahavar along kedo Sarthe Rongphar arong aphan abangke KAAC kachari atum kelang kapangkre mate pi pateng po pateng ason kevidet ajok tokbor kacharlidunji athai anta avedetlo. Halabangso arong arat atum havar isi angbong LP school ihum nat ta kavedet ajok asomar atum aphan Golaghat district along ansi lo pacharlidun nangkok. Adavang school kedun kilometer 6 an damdet mati ke school ahem le damde. Lapen kilometer 5 6 keng pen vangdet mati ke school ahem pen methang ahem nangchelele. Laxmijuri ahavar Sarthe Rongphar arong arat atum abangke methang adung arai along LP school kavedet ajok tokbor isi kacharli aphan kilometer 6 an arni arve charsilun pensi dam nangkoklo. Nelitum arong along abangke school ahem ave, lasi Golaghat along kilometer 5 6 an damsi lo charli aphan dam nangkoklo. Nang ke Salmon Singnar, ladak netum arong ke ladak Sarthe Rongphar arong. Ladak netum school, LP school avedet, netum kaike ta 6 kilometer, 7 kilometer kedam nangnang. Lasi nelitum aphan ta KAAC kethe keding atum nangmathaponra school ihum nangpitha pusi inut bihek a-oso pen KAAC aphan kachiningri padopon. Rongphar arong lo LP school ihum nangpi aphansi kethe keding atum aphan chiningrilo. Netum kaike netum Ahok langdamlo pulote KAAC amahang nangthekdet pen non an abangke ningkan 70 an plengtanglo. Bonta Laxmijuri ahavar asonson aphan abangke non pu-an ta LP school ahem kekimdamji aphan anta kamatha ave pulote koson pensi Karbi akhei lapen Karbi Anglong arat atum toklang ahin kapaphrangdunpo. Langdam pulote ASDC Rachari asong pen danglok Congress asong atum sitame KAAC along chariponlo. Lapen all round development pusi chipuponlo. Kodaklo development kedo lapen anparta non kacharibom BJP arat chari asong atum kachipupon abangke Sabka Saath Sabka Vikas pusi kaiketa chipupon rintilo. Bonta pini arni kodaklo Vikas kachethekdamlong. Vikas ahin pen langdamlo pulote Laxmijuri Sarthe Rongphar arong along LP school ihum kave ta isi a-Vikas do. Laxmijuri Sarthe Rongphar arong amumar atum kilometer 6 6 an arni pupe arve pupe keng pen kedamsi school kedun abangke kejoike alam kali. Ketheklong pen sitame ningduk meme, ingjinso ta meme. KAAC along Education Department kelang chari a-EM sitame do. Bonta lapuson bangso ahavar aphan thangnat kelangpon avedet abangke manghu ta meme. Lasi KAAC kachari atum ahin pen bihek amumar atum kachiningri alamthe ano cheden pen LP school ihum pipon asonte rat aphan ale longji. Rongphar arong lo LP school ihum nangpi aphansi kethe keding atum aphan chiningrilo. Netum kaike netum Netum kipuji abang ke mane school kedun ta mane helo o ma didi, lasi mane school abang mane nang grant se lang program. News report, KATV News.